Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Чечентәылантәи аделегациа. Уи аилазаараҿы иҟан Чечентәыла агәабзиарахьчара аминистр Елхан Сулейманови амилаҭтә политикеи адәныҟатәи аимадарақәеи аинформациеи рминистр Ахмед Дудаеви. Нанҳәамза 30 рзы хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара иамшуп. Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы иргәаладыршәеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз. Арратә хәмаррақәа 2021 аҿы аконкурсқәа ҩба рыҟны Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа алкаан. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Чечентәыла агәабзиарахьчара аминистр Елхан Сулейманови амилаҭтә политикеи адәныҟатәи аимадарақәеи аинформациеи рминистр Ахмед Дудаеви зхадараҿы иҟоу Чечентәылантәи аделегациа. Аиԥылара далахәын Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Аслан Бжьаниа асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, Чечентәыла ахадара иҟарҵо адгылареи ацхыраареи рзы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Чечентәыла ахада Рамзан Кадыров ихьӡала амилаҭтә политикеи адәныҟатәи аимадарақәеи аинформациеи рминистр Ахмед Дудаев мышқәак раԥхьа Аԥсны иазгәарҭоз ахьыԥшымра азхаҵара амш рыдиныҳәалеит. Агәыӷра ааирԥшит жәытәнатә аахыс ачечен жәлари аԥсуааи ирыбжьаз аимадарақәа аԥхьаҟагьы ишрыцҵахо. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа уажәааигәа имҩаԥигаз Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Адам Делимханови иареи реицәажәарақәа рылҵшәақәа рыла Аԥсны иаҭахоит амашьына ласқәа ҩба. Чечентәыла агәабзиарахьчара аминистр Елхан Сулейманов иажәақәа рыла, амашьынақәа аҳәаа аҟынӡа иаахьеит, мышқәак рыла урҭ аҭыԥаҿ иҟалоит. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Недавно приезжал депутат Государственной Думы, наш друг. Мы просто пообщались, и было принято вот это решение оказать поддержку, потому что есть беда, а в беде мы всегда друг друга поддерживаем. Дай Бог, чтобы никогда не было беды, чтобы эту пандемию мы преодолели. Мы, конечно, её преодолеем. И впереди чтобы были светлые, добрые, хорошие времена. Я очень рад вас видеть. И всем, кого нет здесь вместе с вами, от моего имени большой привет. И жду в гости руководителя республики в обязательном порядке. Мы как договаривались. И вас всегда жду в гости, потому что мы очень рады нашим братьям. От главы республики, Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова и поздравления для всего абхазского народа с прошедшим праздником, Днём признания независимости, с наилучшими пожеланиями. Мы знаем, в Чеченской Республике любим, уважаем абхазский народ с его богатой древней историей, культурой. Мы дорожим нашими братскими отношениями, знаем, с какими проблемами исторически на разных этапах истории приходилось столкнуться абхазскому народу на пути к своей независимости. От себя лично, от министра здравоохранения Эльхана Абдуллаевича хотим вас поблагодарить, что в своём плотном графике, в насыщенном плотном графике нашли возможность, время лично встретиться. Очень приятно. Нанҳәа 30 рзы хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара жәларбжьаратәи амш азгәарҭоит. Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы иргәаладыршәеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара амш ахьаа зцу рыцхәуп. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аӡәырҩы хабарда ибжьаӡит. Дара рҭынхацәа рыԥсыбаҩқәа рмоуит, ишахәҭоу еиԥш анышә ирзамамдеит. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы зхаҭара шьақәыргылаз шыҟоу реиԥш, иахьа уажәраанӡа зызқәа аҭыԥаҿ иҟамгьы маҷҩым. Урҭ дыруаӡәкуп иналукааша аԥсуа поет Таиф Аџьба. Ицәгьоуп аиҭаҳәара, аха зегьы изықәшәаз ауп, нас, ҳаргьы ҳзықәшәаз. Аҩнынтә идәылган дыргеит сара сыԥшәма, октиабр 10 рзыҳәан. Иахьагьы хабарда абас дыбжьаӡны дыҟоуп. Ицыргаз ауаагьы ауаа бзиақәа, ауаа хазынақәа ицыргеит. Ҳаҩны иҩназ ахацәа аӡәи ԥҳәыски дицын дыргеит. Изхысҳәаауа, рхабар ыҟаӡагәышьам, урҭ, ҳәарада, рыԥшаара ҳашьҭоуп. Есымша ҳазыԥшуп абри аџьар ҟаԥшьаа, ҳдыргәыӷуеит, нас, џьара знымзар зны џьара ишԥарымбари ҳәа. Абас гәыӷрала ҳаҟоуп ҳа, Ауаҩы иԥсыз ауаҩы ԥсуа ҵаслагьы, даҽа милаҭк рҵаслагьы анышә дамадазароуп. Зегьы иаҳҭаху убри ауп. Абас шәара убри аҩыза агәаҟрақәа Анцәа шәырқәимыршәааит, ҳара иаҳхаҳгахьоу Аԥсны иазхазаат, ҳаԥхьаҟа абзиарақәа ҟалаат, ирымԥшаацгьы рԥшаауа Анцәа иҟаиҵаат. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз рыԥшаара иалагеит 1994 шықәса рзы. Усҟан Аԥсны Ахада иҿы аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵан. Хабарда ибжьаӡыз рхаҭарақәа рышьақәыргыларазы Аџьар Ҟаԥшь Жәларбжьаратәи аилак 2010 шықәса инаркны имҩаԥнагоит аԥшааратә усурақәа. Урҭ ирыбзоураны аҭаацәарақәа аӡәырҩы акыр шықәса иззыԥшыз рҭынхацәа рыԥсыбаҩқәа роухьеит. The program has been Сама программа, она насчитывает своё начало с 2010 года. На данный момент 196 останков, которые найдены, опознаны и переданы семьям. Работа эта продолжается. Из этих 196 останков 44 были переданы семьям в Абхазии. Ну, а в целом ещё предстоит найти и опознать более 2000 останков. Так что работа, как вы видите, большая, и она будет продолжена Международным комитетом Красного Креста в непосредственном участии с властями. За 2 года, я сейчас боюсь ошибиться, но порядка 15 останков было опознано, передано семьям, живущим в Грузии, и порядка двух или трёх останков были переданы семьям на территории Абхазии. Аџьар Ҟаԥшь Жәларбжьаратәи аилак ҳреспубликаҿы имҩаԥнаго аԥшаарақәеи аҭҵаарақәеи аринахысгьы ирыцҵахоит. People who remain missing. Сегодня, как вы знаете, это Международный день пропавших без вести. И в первую очередь, конечно, наша работа, она направлена на работу с семьями, кого это горе коснулось. Как я ранее уже говорил, более 2000 случаев, которые ждут ответ. Те люди, которые, семьи, родственники, которые пропали без вести. Работа эта, естественно, многогранна. Она предусматривает как и работу с информацией, в том числе и полученную от семей, о тех, кто пропал без вести, сам процесс экскавации, раскопок, эксгумации останков, их последующей идентификации. То есть это очень большой такой многогранный процесс, который продолжается, и мы будем делать всё это со своей стороны. Формат самого процесса необходимо уже видоизменить в плане, чтобы сделать его более стабильным и эффективным, и чтобы как можно быстрее семьи получили ответ на свой вопрос, что случилось с их близкими. И ещё раз хочу отметить необходимость работы Ассоциации «Матери Абхазии за мир, социальную справедливость», потому что это очень важный момент работы, и именно этим мы занимаемся сегодня в Абхазии. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз рсиа иҭагало рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп еибашьуаз реиԥш аҭынч уааԥсырагьы. Агәыӷра ыҟоуп аԥшаарақәа ирлыҵшәаны уажәраанӡагьы хабарда ибжьаӡны иҟоу ҳәа иԥхьаӡо рхаҭарақәа иаарласны ишьақәыргылахап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Белоруссиа Ахада Александр Лукашенко имшира аҳаҭыр азы адныҳәаларатә шәҟәы изишьҭит. Аслан Бжьаниа Белоруссиа Ахада изеиӷьеишьеит агәабзиареи аманшәалареи ақәҿиарақәеи инапы злаку аус аҿы. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Аԥсны афырхаҵа Даур Борис-иԥа Бигәаа фырхаҵарыла дҭахеит 1993 шықәса жәабран мзазы Мрагыларатәи афронт аҟны имҩаԥгаз ажәыларақәа руак аан. Иара иԥсы ҭазҭгьы иахьа ихыҵуан 51 шықәса. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Даур иан Алла Адлеиба Бигәаа лыԥсы ҭанаҵы илхашҭуам лыҷкәын раԥхьатәи ашьаҿақәа аныҟаиҵаз инаркны Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа дызнысыз иԥсҭазааратә мҩа. Лара илгәалалыршәоит заҟа гәыблыла дылзыҟаз лыҷкәын. Иан дигәыхшәаа шьҭымкыкәа дыҩналаӡомызт аҩны, абас ҟаиҵон. Аҵара бзианы ашкол далгеит, ашкол ашьҭахь аҵара дҭалоит, ашьҭахь арра дыргоит, хынтә-ԥшьынтә сишьҭалан сцахьан, сашьа ԥара сиҭон сцон, быгәхьаазгеит, мама, бааи ҳәа иҳәон. Данааи аԥсуа гвардиа далан, уа аҵара дҭан. Даур Бигәаа аиҩызцәеи иареи ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа абџьар шьҭыхны раԥхьа ирҿагылеит Гәылрыԥшь араион Агәыӡера ҳаблаҿ. Усҟан иҩызцәа Едик Дарсалиеи, Беслан Ҵәыџьбеи, Беслан Кьышьмариеи, Алықьса Муцбеи уҳәа егьырҭ аҩныҵҟатәи ар рполк аҿы арра маҵзура рхыргон. Даур Бигәаа усҟан дсержантын. Анаҩс Даур Борис-иԥа еибашьратә мҩа иациҵон Мрагыларахьтәи афронт аҿы. Зны иара Арасаӡыхьтәи абаталион далан, анаҩс агәыԥ Катран ашҟа диасуеит. Ԥшыхәҩык иаҳасаб ала дрылахәын Лабра, Мыркәыла, Аҭара уҳәа ҳаибашьцәа имҩаԥыргоз ажәыларақәа зегьы. Аибашьра убасгьы далахәын, ахәрагьы изыннажьит иара иашьа Омар Бигәаа. Алла Адлеиба Бигәаа абыхшара аҩыџьагьы еибашьуеит ҳәа изныкымкәа ақырҭқәа ддырбаандаҩхьан, аха лара аџьамыӷәа цәгьа шылхылгазгьы, лыԥсы ҭаны деиқәхеит. Ари хымш, ари ҩымш, ари хәымш, ари фымш, ари бжьымш, шәаҟа мшы сгыла сцеит сыздырам, шаҟа исхызгаз сара издыруеит, изысҭахуи? Даур Бигәаа Аҭара ақыҭан ԥшыхәра дшыҟаз фырхаҵарала дҭахоит жәабран 30, 1993 шықәса рзы. Иара ихьӡ ахҵоуп амҩаду, убасгьы Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ. Аԥшыхәҩ гәымшәа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿ даанхоит наунагӡа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аковид чымазара иахҟьаны лыԥсҭазаара далҵит Аԥсни Адыгатәылеи зҽаԥсазтәыз артистка, Аԥсуа драматә театр актриса Роза Дбарԥҳа. Лара 40 шықәса инарзынаԥшуа атеатр аҿы аус луан. Ари аамҭа иалагӡаны имаҷымкәа арольқәа налыгӡахьан аспектакльқәа рҟны. Ашьха шкәакәа, Агага, Амшын аҿықә, Амҳаџьырқәа, Амахаз, Амра аԥҳа уҳәа убас егьырҭгьы. Роза Дбарԥҳа лыԥсҭазаара лалҵра ацәыӡ дууп аԥсуа театр азы. Лара лҩызцәеи ахәаԥшцәеи ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Гәала дуӡӡа ҳамоуп иахьа аԥсуа театр дахьаԥхаз, актриса бзиаӡа, актриса ҟәанда Роза Дбар. Избан акәзар, лареи сареи, нас, 70-тәи ашықәсақәа инадыркны, иахьа уажәраанӡа ус еицаауан. Даараӡа лыцхәмарра маншәалан, избан акәзар, убриаҟара дҟәандан, убриаҟара диашан, убриаҟара аҭагылазаашьа лхы ақәыршәаны иаалырԥшуан, иаалырԥшуаз ахаҿсахьақәа зегьы рҿы рыгәра уго, убыс ирҵауланы, убыс ауаҩы игәы-иԥсы аҵаҵаны, лгәы-лыԥсы аҵаҵаны акәын дшыхәмаруаз. Лареи сареи аспектакльқәа ирацәаны ҳаицыхәмархьан. Са исгәалашәоит, усҟан зынӡа ҳҿарацәан, спектакль Колиа Чқәан иқәиргылеит, Агага ахьӡын. Уа лара ахадаратә роль дыхәмаруан, саргьы сыхәмаруан ахадаратә роль. Убысҟангьы инаркны лыцхәмарра аспектакль аҿы даара иманшәаланы, қәҿиара дула иналыгӡеит ахаҿсахьа иаалырԥшуаз. Аспектакль Аҽшьҩаҿы лара дыхәмаруеит Мариа Лукиан-иԥҳа ҳәа ахаҿсахьа. Исгәалашәар исцәуадаҩуп аҳәара, убриаҟара иара ахаҿсахьа лҽаҭаны дыхәмаруан, иахьагьы дызбошәоуп сшыҟоу. Сара, нас, иара аҽшьҩы ихаҭа сыхәмаруан, сыҽшьҩы, нас, ихаҭа уа Подсекальников ҳәа дыҟоуп, Семион Семион-иԥа дыхәмаруан. Абас ароль дуқәа еицаҳахәмархьан, аха убырҭ зегьы Роза асценаҿ улыцхәмаруазар, ақәҿиара умоур ҟалаӡомызт. Убас ибзианы аҭагылазаашьа дақәшәон, лҽақәлашәон. Актриса дуӡӡан, аиаша ҳҳәар, ани ахӡыргара мыцхә дашьҭаӡамкәа лусала, ажәала ахӡыргара дашьҭаӡамкәа лус аҟаҵарала акәын аус дшазнеиуаз ирҵауланы. Владивосток нанҳәамза 30 рзы жәларбжьаратәи аконкурс арратә хәмаррақәа 2021 аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгаз аконкурсқәа ҩба рхыркәшаразы аусмҩаԥгатә еиҿкаан. Иара далахәын Урыстәыла атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Иунус-Бек Евкуров. Аконкурс амшынтә десант аҿы Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа аԥхьахәтә ҭыԥқәа ргара рылымшазаргьы, азыҟаҵара бзиа аадырԥшит. Уи азы дара ахраҿақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ранашьан ҳәа азгәеиҭеит атәылахьчара аминистрра ахаҭарнак Ҭемыр Кәпалба. Акурсант Инал Дармаа аиааиразы аноминациаҿы далкаан. Акурсант Дауҭ Чагәаа акәылӡтәы техника иреиӷьу акылԥшҩы ҳәа иӡбахә ҳәан. Аконкурс иалахәыз аекипажқәа ҩба ркомандирцәа, алеитенант еиҳабцәа Алиас Амабеи Ҭемыр Лабиеи адипломқәа ранашьан. Нанҳәамза 29 рзы Ростовтәи аҽырҩырҭаҿы ашьацқьа злоу аҽқәа еицлабуан. Аԥхьахә ажәларқәа реиҩызара аҿы еиԥхныҩлон 3200 метра ахьыбжьаз. Уи аҟны аиааира геит ашьацқьа злоу аҽы англиатәи ахылҵшьҭра Скайлорд, аҽаԥшәма Аслан Камлиа. Аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә хеилак ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз Аслан Камлиа иҽы иагаз аиааира идиныҳәалеит. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, ашәшьы ахылоит, уахынла 18-25, ҽынла 24-27 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.